Apha ke sicela uba sidibanise ze sandule ke ngokusombulula. So sine-square root ka-2x squared esidityaniswe no-4 ophindaphindwe nge-square root ka-8 odityaniswe no-3 ophindaphindwe nge-square root sika-2x squared, ize ke yonke loo nto idityaniswe ne-square root sika-8. So ininzi ke into esingayenza apha. Singaqala ngoba sidibanise okanye ke siqale ke ngothini, ngosombulula ze ke sidibanise. Kodwa ke masikhe sizame uba sibone uba sayiqala ngaphi. So uba uyaqaphela ke apha, sine-square root sika-2x squared, ze apha sibe ne-3 square root sika-2x squared. So saqaphela uba sinento enye siphinde sibe nento ezintathu. Masithi mhlawumbi sinama-apile, sineapile elinye namapile amathathu, siwadibanisa apha ibe ngu-3 yale nto. Sisidibanise izinto zombini, uzoqaphela uba xa sidibanise izinto safumana izinto ezine okanye safumana amapile wethu amane. So ngu-4 phindaphindwe no-2x squared, kuba u-2x squared, u-square root 2x squared uyafana kuzo zombini. Masithi mhlawumbi uxakekile, cinga ke mhlawumbi ngoba yonke le nto mhlawumbi siyijonge okanye siyibone njengento nje engu-A, nalena siyibone njengenani elingu-A, kuba uyaqaphela uba ziyafana. So besawuthi 1A umdibanise no-4A, so le nto isinike u-4A. So le nto sino-4 uphindaphindwa ngo-2 square root 2. So ngoku into emele sicinge ngayo ngoku uba sicinge ngo-4 ka-square root sika-8 esidityaniswe nantoni, ne-square root sika-8. So nalapha ke iyafana, unezinto ezine zale nto endiyirhangqileyo uze ube nento enye yale nto efana naleya ibikhona naphaa. So uzawukhumbula uba kukho u-1 kaloku apha phambili, qha nto nje akabhalwanga. So ngu-4 udityaniswe no-1, so loo nto isinike bani? Isinike izinto ezintlanu sika-square root 8, kuba kaloku ifana noba lo square root ngama-apile. Uzucinga ngolo hlobo. Masiphinde ke ngoku sicinge ngoba singathini xa silapha. Ikhona into esingayenza xa silapha, kuba kaloku sinezinto eziyi-2 ezingafaniyo. Loo nto ithetha ukuthi ke asinokwazi ukuthini uzidibanisa, kodwa singazama uthini uzisombulula. So uzokhumbula ke uba i-square root sika-2x squared sifana nqwa ke, ngoba ndike ndibhale u-4 apha phambili. Khumbula uba sino-4, i-square root ke sika-2x squared sifana ne-square root sika-2 siphindaphindwe nge-square root sika-x squared okanye x to the power 2. Udibanise ke yonke loo nto ku-5 i-square root. Now cinga ke ngoku uba u-8 singambhala njani? Singambhala u-8 njengesiphumo samanani amabini aphindaphindweyo. Singambhala ke njengo-4 ophindaphindwe ngo-2. Loo nto izasinika bani? Izasinika u-8. So masiyibhale ke ngolo hlobo. So masithi ke sine-square root sika-4 esiphindaphindene no-2. So loo nto sizayibhala ngoba ngu-5 ophindaphindwe nge-square root sika-4 siphindaphindwe ke so square root ngesinye i-square root sika-2. Uzawuqaphela ke ngokuba inintsi ke into esingayenza apha, kuba kaloku siyasazi i-square root sika-x squared izawuba yi-absolute value kabani, ka-x. So ayinguye u-x, ukhumbule, kodwa uzawubani? Uzawuba yi-absolute value ka-x. X kaloku ukhumbule uba sizamele uba sifumane ntoni? Sifumane i-square root esi-positive. Ngoku ukuba ke u-x ebe-negative, ubuzofumana inani eli-negative, kanti thina asiyifuni loo nto, sifuna usifumana inani elinjani? Eli-positive. Yiyo loo nto sibeka ke i-absolute value zethu okanye laa migca mibini ukuze sibonise uba eyona nto imele yaphuma apha yinto enjani, e-positive. So ke yiloo nto ke sibeka kwi-absolute value zethu. So kweli cala ke uzuqaphela uba u-4 wethu ngu-2, u-square root 4 ngu-2. So kumele ke uziqaphele izinto ezifana nezi kwaye uzazi ntoni, iitafile zakho zophindaphindo okanye ii-timetables. Apha ke sino-4 ophindaphindwe kwi-absolute value ka-x, ze ke aphindaphindwe nge-square root sikabani, sika-2. Funeka ndiyibhale ke ngoyelo nayo, uphindaphinde nge-square root sika-2, ze ke udibanise u-5 ophindaphindwe. Ngo-2. U-5 ophindaphindwe ngo-2 ke ngu-10 square root sika-2. So into ozayiqaphela ke ngokuba mhlawumbi ungacipha uba ugqibile, kodwa ungatsho uba uyafuna uba ugqibile, kodwa okanye mhlawumbi ungagqithela kumhlaba ongezantsi, kuba uzoqaphela uba i-square root 2 sikhona kuwo macala omabini ezinto, kuba i-square root 2 nanku apha, aphinde nalapha phambi ko-10 abe khona u-square root sika-2. So ithetha ukuthini loo nto? So ithetha ukuthi loo nto ungakwazi ukukhupha intoni, into efanayo kuzo zombini ezi zinto, or ibizwa ke ngamanye amaxesha ngoba yintoni, yi-common factor. So uzothatha ezi zinto ezingafaniyo uzifake kwi-bracket. So siza no-4 phindaphinde ne-absolute value ka-x, oditya umdibanise nala 10, ubafake kwi-brackets yabo, ze ke uphindaphinde yonke loo nto ngabani, nge-square root sika-2. So ixhomekeke kuwe ukuba ufuna uthini, ufuna ugqithela phaa okanye ufuna ugqithela kule ndawo engezantsi, kodwa yonke into ilungile.